Hero plan hero. Oi, gahamda. Moya khotai sha tonggi salayana borongni bagai donrok ang sana naima hengke 25k subscriber mani bagai te kaisa katal rap songtubui phaigang tini moni sekangni video ni rap no norok sajangma bagai botawai sau hai no langma teima nai me kok sana nango boro tabuk sekang buini video rok no nainani sekang ani senai de ani sekhanadi Anthor jerai rok ano tongkiru bini brai non khoiru ano kiri jagai thanao thangai bo soiru agor tola tongai kole soda pori nangke sakda phal iphone rok paimani abo sipangni ramai japai buino no haino da rendi hengbai ba gari maka keno belai tong thokjakma ba hani bagai hamya sanani saka baga angbai hamnani asungno jajak khengiri khlogi tabung angno no khoiklangnani o kubino angmo haino reda reng hani senayo kebo no yasi sulai samani hangke hamya rok taman suklai dita leikhomo Engka donrok sengtini bo instani reels no nailai jaonai khangrai rok tiprasani last name thepawoi norokni tiprajwk rok no o ani bo klai velena sini tiprajwk rok no chamani bo nailai nai abo simia tebo katal bemar manjak jak rok bo tongo oro lengtam wanchok bohok samani bokhorok samani no simida bemar romjak ba tolani khrekmani bori rok no naina sanmani amo bo kaisa bemar hamya no nugyada abo no hongke phaidi tabuk dol rok resono thiyasak no mairok magana manang thung hnei video naina bkhak thanglai Kushal Devi Omkhangda de Bormani Devi Nungkhangrai sisungno sia haidama tongjak ang botabu Korean rok ni last name ani mungo thepawoi riwoi phano norok ano jibono Korean da hinlangno abono sungboni no khangrai watai mukhangno de Borma hinmaya tabuk ke khangrai rok ni kok chaplai ma haising siu tiprajwk brai rok no jana bagai tamsai tong norok ba bo chai se paikha tiprajwk brai no hindi tabuk bini brai sabonai layana bini wife ni mungtamo iko Plena Tripura Phalnai Tripura Plena da seika Phalna da hinka na ang da porina rengyang khana boda je porinai theitung hunai haike bujimaya jatke seika chapmaliang ang saimano nung o video luknai nono sininai nini dolrok nono o video ni link share khainai abono sajagma ang nono khabai khukbai sanam jungu o khangrai watai bai nung je sik dakti hak jalungmano asik no hamnai bobai kthai tongkhangke nung salja chama thok phurjaknai ang nini mama se Sinal henjaknai rok bsik hamjak o khangrai watoi no nukbai khnabla Insta o de Bormani last name thepawoi chasuka bo bujikha ang tabugle ang bo borok ni last name thepawoi ma chasinai tabugle chaya sekang o khangrai watoi ni phola no sanam jungu ang o bsak no nung yakar sidi bini sago tongkhangke nung horni kundro klainai ang no impress khainai oni ni leimu khangbai da nung impress khaina nai asuk da naithok no ning impress da khaina nai phui da press khaina nai nini yang gusti se bujilia ble bono bo sawi bujire dita ki koi eta bujina are ning jesek pano kokborok sawi tongdi sengari khojai rawi tongdi yokmanya ning singbai je borok ni lei haimu khang hengke no sawi mano ang a borok madar bono sak no hinjagrnai ang hinna nangya je borok ni lei haimu khang hengke no saimano ang a borok mother chuthe ang nono khikrogo khoinai asuk da naithok no yang phaiga de Do Coca-Cola Pepsi sade. Do Coca-Cola Pepsi sade. Sade rok phu Coca-Cola Pepsi hindi ta. Wansa rok kokborok samada tenglangsi. Do Coca-Cola Pepsi sade. Coca-Cola Pepsi? Nini beri sexy. Nini obo mili jagya khuangle. Do Coca-Cola Pepsi sade se hinukhe. Lasobo dino ungna nangta. Hindi abono singkhorok ne hinlainai nung sekang hindi akon. Do Coca-Cola Pepsi sade. Do nini baino daradi. Selarok ni tomungdam saidaman. Nung. Mother chuthe. Mane kono buri rok sengkha hangke nung single la hine Kuno buri rok se sengpu bonoke kebo buri rok sengka hangke henti mata bine abo gosi sinaba kumui wansa bai musuk busa hanei tamo hino nang bo wansaya Ang Wansa ya. ang bo mono khenorok no laso se phunuknai tabuk phu phunugi ang bo norok no Pungo hungke bo kungki kherege jao diporo hungke bo khikrok kherege jao horo hungke bo sipak kherege jao hor kaham good night thuchinai ang bai je phubo ma kherege hangke o khujagei haike khwago ime kirima singja sekal seringjak da nung tamo tam ang treng hino sikli phru kotor man boli ana bo am bagui no tabuk sanai tongo kasoka bo bini jamrei be kharnani kasoka tabuk bo bini jamrei no mamang se mokol ke phajak tong siwo bini jamrei ni hamjak ma bono kobor khaireka bo tabuk tam ang treng tong sak bo sia jamrei sanung bai ang bufur ma thunai गमन तो होगा ना मेरे भाई गमन तो होगा ना मेरे भाई gaman to hoga na mere bai gaman to hoga na mere bai
Gaman to hoga na mere bhai. Aw gaman engdi sabota engdi hinai sabano no nang haike bong maya haise buwa bo kjarni kak mukhango iko thairok nai thendri kaprap no solnai Gaman to होगा ना मेरे भाई क्योंकि हम त्रिपुरा के रहने वाला बैलेनपुरी आकर पागल का लड़का है हट फोसरी की oi thendri kaprap nang ba tripurani mungno se hamya khaise bele tei se gali rok bor ter khu oril upload khaibe man yak ulo tai kai thamsuk buwa sakak jak khana nang buibai ang atai saifano nono ang korean nono soljago ta jole jak de ano chewing gum rok war phunuke naigung thangbala na kokhe manai nang tripurani larka dana larki tammo mohai borok rok no bo asa akai siwo leikhumu sitedui da eng na motok jagai da eng naya tabuk hungke norok naina hanai na singmani nono nailai sinai norok tamno nailai yang angkok samano se khunjukan baidi hai akon hi tabuk nailai tonglai di sorry nailai di kahamke dol rok bini mo kiting khai jagao na suk tongnai anugya da je kolor jat lor khlai tongnai rok no se haike kotor khenugu abono bini mono asuk khatungui rok bono follow like comment rok rewoi celebrities namna nangya obrei rengya ni tangya ni lasilia da sidu o boi kislang bahan ganang rok kislang bahan no der klei rei phulugya da bobo boini nugui loi srengti khna borei buphango kawoi borei janggiri ma haiseng tongo bini khe teke sakok 15-16 ni buri rok ni se omsu kotor am bagai no bini slai okra buri rok salayo nugya da tabuk ni cherai rok ni se torbai mani hinai risibo nanglai tirusi kokhe lachijak laijau ta cherai rok ni se haike nugui nijini khe hojak khungke ba oh no ex no next single life is the best hinai seima bo bini khupoi mana mare se seiro wabo Sabo hino ongklogo korina kapur ni om thainugui control khaimaya nai leithngnai Oh yes. Oh my god. Oh my god Rokpu accident rok da ngoro because sabo bai accident ngai thejau khau mayo wana suka haino ta mungbai sidu haike musamano nugui wana jagnai rok butongo oh my god amo simino bo english sana rengmani kokhe akon phaidi tabuk photos nailai sinai borei rok no ang senggu o toke kranjak ma tam khai phunukmani bini o yak baite o buslai bai sadi borei rok bote to sijaknai bang tongkhana sakao sijakmani slai tolao sijakmaya da wai sabaya te to sinai soinui bahai bai leng thangnai ja borok ni borok bai kaijak di borok ni borok thang di 2-3 years ni yak ulo kagai phanor jak di engya khebutar phanor jak di mo haino sanai tongbai ta borok rok iko mo hungke agoliwo borina hanai thangdi ricksha chalongnai no engya khe tom driver no propose khaidi bobai thudi video photo na jak di haike no mungsa khaya oi tongthok ke thangmano nugya da abono hungke dolrok tenin bagi omsukno watoimang kepal watoimang nokni nongkhor khebo harpek setoina khebo harpek bhig bsai rok bo pek joto jaga ono tabu pek hayada teitamsa video jaja khangke like redi tinile video ni like em narglai sinai du abono 1k like supunglai didati comment bo khaidi share bo khaidi je musungtei khailai sidi report simita khailai dita du tei channel o katal manjak phainai rok norok khangke subscribe simino khai rokhe ngana haima tongu omano ang active tongnai youtube o katal video dati no nukbai nai norok abono hungke malailaya katal video o thanga do dolrok bye Tiprajwk Rok Thung